Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федераци сарӕзтой иумиаг хъахъхъӕнӕн тыгъдад ӕмӕ республикӕмӕ ӕрбабырст Уӕрӕсе нымайдзӕн куыд йӕхи ныхмӕ агресси, афтӕ, загъта Гаглойты Алан уӕрӕсейаг информацион агентадӕн. Нӕ республикӕ нын Уӕрӕсе кӕй банымадта, уыцы боны цытӕн райдыдтой культурон ӕмӕ ӕндӕр бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ. Паддзахадон университеты тымбыл фынджы дзырд цыд Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕмахастыты фӕдыл. Цхинвал кусы Белоруссиимӕ ӕмгуыстад кӕныныл, уыцы хъуыддаг фӕахъаз уыдзӕн цӕдисон паддзахадимӕ бастдзинӕдтӕ сфидар кӕнынӕн. Уымӕй дарддӕр ма Кавказаг республикӕйӕн перспективӕтӕ ис латинаг бӕстӕтӕ йын йӕ хӕдбардзинад банымайынӕн. Уый тыххӕй «Известия-йӕн йӕ хъуыдытӕ загъта президент Гаглойты Алан. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма ӕндӕр цы фарстыты фӕдыл ӕрдзырдта, уыдон тыххӕй у нӕ репортаж. Хуссар Ирыстон активонӕй архайы Белоруссиимӕ ӕмгуысткӕнынад сфидар кӕныны фӕдыл. Ацы хъуыддаг фадат ратдзӕн ӕмцӕдисон паддзахадимӕ бастдзинӕдтӕ сфидар кӕнынӕн. Ӕмцӕдисон паддзахады скондмӕ Хуссар Ирыстоны бацыд республикӕйӕн у иуыл ахсджиагдӕр ӕмӕ перспективондӕр варианттӕй сӕ иу, куыд цӕуы Белоруссиимӕ ӕмгуысткӕнынад сфидар кӕныны фӕдыл. Нырма уал дзырд цӕуы гуманитарон къабазы, спорты хаххыл ӕмӕ ӕндӕр фӕдыздӕхӕнты бастдзинӕдтӕ сфидар кӕныны фӕдыл. Дарддӕр Цхинвал ӕмӕ Минск ноджы ӕнгомдӕр кӕндзысты сӕ ӕмархайдтытӕ. Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымадтой Венесуэлӕ ӕмӕ Никарагуа дӕр. Уыдон дӕр цӕттӕ сты Латинаг Америчы бастдзинӕдтӕ сфидар кӕныны хъуыддаджы Цхинвалӕн ӕххуыс кӕнынмӕ. Бӕрӕг перспективӕтӕ ис Латинаг Америчы нӕ республикӕйы хӕдбардзинад банымайынӕн, уым не мгӕрттӕ Венесуэла ӕмӕ Никарагуайы цӕттӕ сты регионы ӕндӕр паддзахадтимӕ бастдзинӕдтӕ сфидар кӕныны хъуыддаджы нӕ фарсмӕ балӕууынмӕ. Уӕрӕсейы ӕххуысӕй абон нӕ республикӕ архайы ӕхсӕнадӕмон ӕмгуысткӕнынады географи рауӕрӕх кӕныны нысанӕн алыхуызон фӕзуӕттӕй спайда кӕныныл. Зӕгъӕм, хуссарирыстойнаг спортсментӕ республикӕйы тырысайы бын ӕнтыстджынӕй архайдтой БРИКС-ы бӕстӕты хъӕзтыты. Уымӕй раздӕр та хуссарирыстойнаг фӕсивӕды бирӕнымӕц делегаци хайад райста Сочӕйы ӕхсӕнадӕмон фестивалы, афтӕ у культурӕйы къабазы дӕр не сфӕлдыстадон коллективтӕ ӕмӕ ансамблтӕ Уӕрӕсейы эгидӕйы бын хайад райсынц егъау ӕхсӕнадӕмон мадзӕлтты. Ацы архайд фадат дӕтты Хуссар Ирыстоны тыххӕй фылдӕр базонынӕн ӕмӕ нӕ бӕстӕйы тыххӕй дунейы ӕвӕрццаг ном саразынӕн. Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстон ӕхсӕн интеграцийы ӕмвӕзад у ӕмзонд ӕддагон политикӕ уадзын нӕ дыууӕ бӕстӕйӕн цымыдисон цы фарстытӕ сты, уыдон фӕдыл иумиагӕй ӕрдзурын. Уыимӕ иумӕ Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстон дарддӕр дӕр уадзынц ӕнгомдӕр уӕвыны политикӕ. 2015 азы бафысгӕ ӕмцӕдис ӕмӕ интеграцийы фӕдыл бадзырды фӕлгӕтты банысан кодта Республикӕ Хуссар Ирыстоны президент уӕрӕсейаг информацион агентадӕн интервьюйы рӕстӕджы. Кӕд ӕмӕ уавӕртӕ сывзӕра Уӕрӕсейы скондмӕ бацӕуыны фӕдыл фарст фӕактуалондӕр кӕныны фӕдыл, уӕд мах ауадздзыстӕм консультацитӕ нӕ стратегион партнеримӕ. Ныфс мӕ ис, ӕппӕт фарстытӕ дӕр скъуыддзаг кӕй цӕудзысты Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмты цымыдистӕ хынцгӕйӕ. Уӕрӕсеимӕ баиу у ирон адӕмы ӕнусон бӕллиц. Йӕ сыххӕст кӕныны конкретон барадон хуызты фӕдыл дзургӕйӕ та банысан кӕнын хъӕуы уый, кӕй у иумиагӕй йыл ӕрдзурыны предмет. Гаглойты Алан ма фехъусын кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстон фӕнд кӕны ӕртӕ ног куыстуаты скусын кӕнын. Уыдон куыстӕй сифтонг кӕндзысты сӕдӕгай адӕймӕгтӕ. Базальтон ӕндахуадзӕн завод, ӕрдзон дурыл кусыны куыстуат ӕмӕ консервуадзӕн завод ныридӕгӕн дӕр сӕ куыст кӕнынц ӕмӕ ввахс рӕстӕджы сӕ куыст рахиздзӕн проектон гуырахстмӕ дӕр. Республикӕйы куыст цӕуы раздӕр ӕххӕстгонд чи рцыд, уыцы инвестицион проектты фӕдыл дӕр. Уыдоны фӕрцы бынӕттон фирмӕтӕ ӕмӕ куыстуӕттӕ Уӕрӕсемӕ ласынц конкуренцихъом чи у, ахӕм продукци. Ӕмӕ уӕрӕхдӕр кӕнынц, кӕм сӕ уӕй кӕной, уыцы бынӕттӕ дӕр. Хуссар Ирыстоны хӕрзвадӕттӕ арӕзт ӕрцыд инвестортӕн. Уымӕй уӕлдай ма паддзахады сӕргълӕууӕг йӕ эксклюзивон интервьюйы куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны тыххӕй фӕзӕгъынц мӕнгӕрсидтытӕ, ома Гуырдзыстонимӕ иумӕ Евроцӕдисы скондмӕ бацӕуыны фӕдыл. Гуырдзыстоны размӕгонд хъуыдытӕ ӕргомӕй ахъаз нӕ кӕнынц нӕ паддзахадты ахастытӕн позитивон атмосферӕ саразынӕн, уый бӕсты махыл мысынц мӕнг ӕрсидтытӕ. 2030 азмӕ Евроцӕдисы скондмӕ Гуырдзыстонимӕ бацӕуыны фӕдыл Хуссар Ирыстон раджы ӕмӕ фидарӕй сбӕлвырд кодта ӕмгӕрттӕ ӕмӕ ӕмцӕдисонтӕ равзарыны хъуыддаг. Нӕ фӕндаг у Уӕрӕсеимӕ интеграци. Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, 2008 азы фӕззӕгӕй нырмӕ Гуырдзыстонимӕ бастдзинӕдтӕ ис ӕрмӕстдӕр Женеваг дискусситы фӕзуатыл. Фӕлӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы республикӕтимӕ юридикон бӕрнон документтӕ бафыссыныл Гуырдзыстон карзӕй кӕй нӕ разы кӕны, уый аххосӕй ацы фарст 15 азы мидӕг йӕ бынатӕй нӕ фезмӕлыд, банысан кодта Гаглойты Алан. Уый ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, ахӕм архайд фадат нӕ дӕтты дыууӕйы хсӕн ӕууӕнчы ахастытӕ сфидар кӕныны фӕдыл дарддӕры мадзӕлттӕ райсынӕн ӕмӕ ӕндыгъддзинад фӕлӕмӕгъдӕр кӕнынӕн. Уымӕй уӕлдай ма Гуырдзыстоны дарддӕр дӕр архайы афтӕ хуыйнӕг оккупацигонд территориты фӕдыл закъон, кӕцымӕ гӕсгӕ Гуырдзыстон блокадӕ уадзы Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазӕн. Афтӕ ма Гуырдзыстон ныгуылӕйнаг бӕстӕты ӕххуысӕй дарддӕр дӕр исы мадзӕлттӕ нӕ республикӕты ӕхсӕнадон изоляцийы фӕдыл. Гаглойты Алан ма банысан кодта, зӕгъгӕ, Гуырдзыстонимӕ паддзахадон арӕныл уавӕр у стабилон. Хуссар Ирыстоны паддзахадон арӕн хъахъхъӕнынц уӕрӕсейаг ӕмӕ хуссарирыстойнаг арӕнхъахъхъӕнджытӕ. Рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ провокацитӕ аразынӕн бындур аразы паддзахадон арӕны делимитаци ӕмӕ демаркацийы фӕдыл иумиаг куыст кӕныныл Гуырдзыстон кӕй нӕ разы кӕны, уый дӕр. Дарддӕр дӕр провокацитӕ аразыны фӕдыл дзургӕ банысан кӕнын хъӕуы, мах нӕ хъус кӕй дарӕм Гуырдзыстоны уавӕрмӕ, уым та ногӕй карз кӕны радон мидӕггагон политикон кризис. Бирӕнымӕц радикалон къордтӕ, кӕцытӕ хайад исынц ацы процесстӕ ӕмӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ раразмӕ кӕнынц агрессивон националистон лозунгтӕ, гӕнӕн нӕй ӕмӕ Хуссар Ирыстон ӕхсӕнадмӕ катайдзинад ма взарын кӕной, банысан кодта кӕронбӕттӕны Гаглойты Алан. Кокойты Анжела, Коцты Заринӕ, информацион рауагъд «Абон». Уӕрӕсейы Федераци нын нӕ паддзахады хӕдбардзинад куы банымадта, уыцы боныл 16 азы сыххӕсты цытӕн уагъд ӕрцыд тымбыл фынг. Хайад дзы райстой Цӕгат-Кавказаг федералон университеты минӕвӕрттӕ дӕр. Тымбыл фынджы хайадисджытӕ ӕрдзырдтой Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕмахастыты тыххӕй. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет ӕмӕ Цӕгат Кавказы федералон университетӕн уагъд ӕрцыд тымбыл фынг. Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕмахастытӕ историон хъуыдыкӕнынад ӕмӕ глобализацийы домӕнтӕ. Фембӕлд уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад Уӕрӕсейы Федераци куы банымадта, ууыл 16 азы сыхӕсты цытӕн. Тымбыл фынджы хайадисджытӕн паддзахады сӕргълӕг Гаглойты Аланы арфӕ бакаст президенты паддзахадон уынаффӕгӕнӕг Коцты Константин. Арфӕйы сӕйраджыдӕр банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад Уӕрӕсейы Федерацийы ӕрдыгӕй банымайын у республикӕйы историйы ахсджиаг рӕстӕг. Ссис историон рӕстдзинад ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕрдыгӕй ӕхсӕнадӕмон барады бындурон принциптӕ хъахъхъӕныны факт. В условиях стремительных глобальных перемен, крайне напряженной обстановки в мире важно беречь и сохранять нашу общую историческую память, идентичность, опираться на них в поисках ответов на вызовы современности. Уверен, что ваша экспертная дискуссия будет способствовать осмыслению этой важной задачи. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады уынаффӕгӕнӕг минӕвар Александр Журов тымбыл фынджы хайадисджытӕн раарфӕ кодта ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметовы номӕй. Мы с большим вниманием всегда относимся к такого рода встречам, ибо они позволяют иногда по-новому, нестандартно взглянуть на обыденные вещи. И те мнения, которые высказываются экспертами, политологами, преподавателями университета, приглашенными гостями, они имеют для нас очень большую ценность, поверьте, это так. Ибо позволяют нам прогнозировать развитие и наших двусторонних отношений, развитие политологической мысли на годы вперед. Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсар йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстонӕн Уӕрӕсе у сӕйраг ӕмцӕдисон ӕмӕ стратегион партнер ӕмӕ иууыл ахсджиагдӕр та республикӕйы территорийыл сабырад ӕмӕ ӕдасдзинады гарант. Всемирное развитие двусторонних интеграционных связей между Южной Осетией и Россией, между нашими народами – это исторически обусловленный процесс. Особенно это актуально в условиях глобальных изменений, происходящих сегодня во всем мире. Сегодня Россия столкнулась с беспрецедентным давлением со стороны коллективного Запада, точнее с агрессией, которая еще больше усилилась после начала специальной военной операции. В этих условиях для нас важно сохранить стабильность, а это возможно только имея надежного гаранта безопасности. Для Южной Осетии это Российская Федерация. Мы дорожим вниманием и поддержкой руководства России и лично президента Путина, а существующие межгосударственные связи, охватывающие практически все сферы, являются ярким показателем взаимоуважения и дружбы между нашими странами. Тымбыл фынджы хайадисджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загътой фембӕлды организатортӕ, Цӕгат Кавказы федералон университеты ректор Дмитрий Беспалов ӕмӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим. Низкий поклон в адрес Дмитрия Анатольевича Медведева, в адрес Владимира Владимировича Путина, потому что тот шаг, который они тогда сделали, его не ожидал никто. Мало того, что он благодаря героизму граждан Республики Южная Осетия, благодаря героизму миротворцев российских, благодаря героизму воинов 58-й армии, Южная Осетия была спасена от полного уничтожения. И шаг последовательный, логичный было именно признание независимости Южной Осетии. Никто в мире этого не ждал, а народ Южной Осетии ждал. И поэтому, я еще раз говорю, этот день для нас важнейший в истории Южной Осетии. Действительно, ситуация сейчас, скажем так, неоднозначная. Действительно, коллективный Запад оказывает различного рода давление, в том числе на русский мир. Вот. И действительно, сплочение, то, о чем мы всегда говорим, дает действительно очень важный результат в достижении, собственно, всех поставленных перед нами результатов. Хотел бы также отметить, что, и об этом уже ряд выступающих говорили, что развитие отношений между нашими государствами имеет, скажем так, исторические корни. Тымбыл фынджы ма хайад райстой парламенты сӕрдары хӕдивӕг, историон зонӕдты кандидат Тадтаты Таймураз, Хуссар Ирыстоны фыццаг президент Цыбырты Людвиг, Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты зонадон кусджытӕ, Цӕгат Кавказы федералон университеты ӕмӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ахуыргӕнджытӕ. Тымбыл фынджы размӕгонд ӕрцыдысты 12 доклады. Уыдоны дзырд цыд Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы хсӕн хицӕн фӕдыздӕхӕнты ӕмкуысткӕнынады фӕдыл. Уыдоны ма ахуырад ӕмӕ зонады фадгуыты дӕр. 16 азы бафыст цы бадзырдтӕ ӕрцыдысты ӕмӕ дыууӕ бӕстӕты хсӕн ӕмахастыты дарддӕры райрӕзты фӕдыл. Тыбылты Эльвира, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Йӕ бӕрон ӕмбӕлон бынаты чи нӕ калы, уыдон ныхмӕ фадыгон инспектортӕ уадздзысты рейдтӕ. Фӕткхалджытӕм барвитдзысты фыстӕджытӕ, цӕмӕй 10 бонмӕ бафснайой уыцы бырӕтты обаутӕ. Барадхъахъхъӕнджытӕ хъусын кӕнынц, фӕткхалджытӕ кӕй хӕсдзысты административон бӕрндзинад. Мидхъуыддӕгты министрады горӕты управленийы фадыгон милиционертӕ рейдтӕ уадзынц арӕзтадон ӕмӕ цардуагон бырон кӕм нӕ ӕмбӕлы, ахӕм бынӕтты. Афтӕ ма тротуартыл ӕмӕ фӕндӕгтыл арӕзтадон ӕмӕ цардуагон бырон ӕмбырд кӕныны цаутӕ скуынӕг кӕныны нысанӕн. Силами участковых уполномоченных милиции УВД города Цхинвал проводятся рейдовые мероприятия по выявлению лиц, которые нарушают правила благоустройства города Цхинвал. Рейдты рӕстӕджы арӕзтадон ӕмӕ цардуагон бырон цы бӕстыхӕйтты раз уыд, уыдоны хицӕутты инспектортӕ бафӕдзӕхстой карзӕй горӕты территорийыл сыгъдӕгдзинад хъахъхъӕныны уагӕвӕрдтӕ фехалыны фӕдыл административон бӕрндзинад кӕй хӕссынц, уый тыххӕй. Сӕ хӕдзӕртты рӕзтӕ бафснайыны нысанӕн сын лӕвӕрд ӕрцыд 10 боны ӕмгъуыд. Ацы рӕстӕгмӕ сӕ хицӕуттӕ мадзӕлттӕ куы нӕ райсой, уӕд фӕткхалджытӕ конд цӕудзысты административон бӕрндзинадмӕ. Афтӕ мӕнӕ неисправный автотранспорт, механизмы, афтӕ ценность кӕмӕн строительный материал, та статья 5, часть 5 закона РУ об отдельных видах административной ответственности, видах администрация. Строительный мусор куы вайын расписка, не сразу роза материал та. Фӕлӕ мӕнӕ ценность, захам машина кӕнӕ мӕнӕ строительный материал, мӕ расписка ис мӕ рӕстӕг дӕттӕм, сӕмӕ аиварс кӕна. Кӕцытӕ нӕ дулӕр материалтӕ. Ахӕм рейдтӕ уагъд цӕуынц республикӕйы районты дӕр. Уымӕй размӕ мидхъуыддӕгты министр горӕты мидхъуыддӕгты ӕмӕ районты управленийы сӕргълӕуджытӕн бахӕс кодта, цӕмӕй сӕ хъусдард аздахой экологион ӕдасдзинадмӕ ӕмӕ рейдтӕ ауадзой арӕзтадон ӕмӕ цардуагон бырон ӕнӕмбӕлон рӕтты калыны факттӕ ӕруромын ӕмӕ фӕткхалджыты бӕрндзинадмӕ ӕркӕныны нысанӕн. Козаты Дзерассӕ, Чертхъоты Регина, Гозаттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд Абон. Уӕрӕсе Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад куы банымадта, ууыл 16 азы сӕххӕсты цытӕн парти Ныхасы фӕсивӕдон хай уадзы алыхуызон культурон ӕмӕ спортивон мадзӕлттӕ. Хуыбылты Валерийы номыл парчы гом арвы бын ӕвдыст ӕрцыдысты фильмтӕ. Бакӕсынмӕ сӕм ӕрбацыд бирӕ адӕм. Се хсӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела дӕр. Цалдӕр боны мидӕг горӕты цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕн сӕ бон уыд, кӕй уарзынц, уыцы советон ӕмӕ фӕсарӕйнаг фильмтӕм гом арвы бын бакӕсын. Ахӕм хорз традици адарддӕр кодтой парти Ныхасы фӕсивӕдон хайы минӕвӕрттӕ. Ныр та сӕрдыгон кинотеатр уыд Хуыбылты Валерийы номыл культурӕ ӕмӕ фӕлладуадзӕн парчы. Хъарм сӕрдыгон изӕрты цӕрджытӕн сӕ бон уыд цымыдисон кинофильмтӕм бакӕсын, чысыл киноуарзджытӕн та мультфильмтӕм. Дисмонӕм уый дӕр форум кинотеатрмӕ ӕвдыст стъалыты бынмӕ, фӕлӕ сын ӕз фӕфӕнд кодтам ӕмӕ ӕхсӕрстам уымӕ гӕсгӕ. Знон нӕм ӕрбацыдысты бирӕйӕ, сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, мӕ нӕ фӕнды афтӕ аразын, цӕмӕй фыццагӕй мультиктӕ ӕвдисой сывӕллӕттӕн, стӕй та уже кинотӕ, взрослыйтӕн, цӕмӕй дыууӕ сӕхи афтӕ ирхӕфсой. Гом арвы бын киномӕ бакӕсынмӕ цыд дзӕвгар адӕм. Банысан ма кӕнын хъӕуы дӕр, ӕмӕ ӕрӕмбырдуӕвджыты кӕй хынцыдтой алыхуызон адджын дӕттӕ ӕмӕ нартхоры цӕкуытӕй. Человек-паука мультик равдыстам знон, сывӕллӕттӕ стыр бузныг нын уыдысты, сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Бесплатный попкорн дӕр сын райуӕрстам, сугтӕ дӕр сын райуӕрстам, ӕмӕ нын уыдысты стыр бузныг. Сымах дӕр стӕм стыр бузныг. Гом арвы бын кинотеатр хорз фадат у сӕрибар рӕстӕг сатӕг уӕлдӕфы хъӕлдзӕгӕй ӕрвитынӕн. Парти Ныхасы фӕсивӕдон хайы минӕвӕрттӕн сӕ зӕрды ис фидӕны сӕрды сеансты нымӕц фӕфылдӕр кӕнын. Кокойты Анжела, Владислав Пащенко, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Партийы Ныхасы фӕсивӕдон хай ма бацӕттӕ кодта спортивон мадзал. Бӕрӕгбоны цытӕн Ногдзауты парчы уагъд ӕрцыд турнир стритболӕй. Уый стыр цымыдисдзинад сывзӕрын кодта, баскетбол чи уарзы, уыцы спортуарзджытӕм. Стритболӕй турнир ӕрӕмбырд кодта йӕ хайадисджытӕ ӕмӕ хъазтытӕм бакӕсын кӕй фӕндыд, уыдоны. Ерыстӕ уагъд цыдысты Ногдзауты парчы баскетболон фӕзуаты ӕмӕ нысангонд ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыныл 16 азы сӕххӕсты бонмӕ. Спортивон мадзал ауадзыны фӕдыл хъӕппӕрис раразмӕ кодта партийы Ныхасы фӕсивӕдон хай. Ерысты хайадисджытӕн арфӕ ракӕнгӕ сын организатортӕ загътой ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ дӕр. Партийы Ныхасы фӕсивӕдон хай архайы спорты фӕдыздӕхӕнмӕ стырдӕр хъусдард здахыныл ӕмӕ ахӕм проектты хайад исынмӕ фылдӕр ӕвзонг адӕймӕгты бацымыдис кӕныныл. Ребята активно приняли участие, сами откликнулись, проявили желание тоже. Была предварительная запись, конечно же, мы подали эти информации на наши телеграм-каналы. Ребята пришли, подали заявки, тоже записали. Будем стараться, чтобы больше и больше собиралось людей и проводить его в гораздо больших объемах. Карз тохы фыццаг бынат бацахста команда «Альбион», дыккаг бынат та команда «Саумаст», бронзӕйы хицау та ссис команда «Ирон баскет 1». Турниры хуыздӕр хъазӕгыл нымад ӕрцыд Босыкты Давид, хуыздӕр центрон хъазӕгыл Тедеты Георги ӕмӕ фӕлтӕрд хъазӕгыл та Александр Гогинов. Турнир ӕвзонг спортсментӕн ссис ӕцӕг бӕрӕгбон. Я игрок команды «Ирон баскет», и мы очень рады принять участие в этом турнире. С хорошей организацией мы уже сыграли две игры. Одну мы выиграли, другую проиграли, но мы все равно продолжаем бороться за нашу победу. Сейчас проходят довольно интересные игры, и я убедительно прошу всех приходить на такие соревнования. Партийы Ныхасы фӕсивӕдон хайы минӕвӕрттӕ ныфс куыд бавӕрдтой, уымӕ гӕсгӕ дарддӕр дӕр сӕ зӕрды ис ахӕм мадзӕлттӕ уадзын. Кокойты Анжела, Гасситы Арсен, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ бонӕй 30 градусы, ӕхсӕвы та 11. Дзауы районы ивгӕ бонӕй 28 градусы, ӕхсӕвы та 17. Къуайсайы дӕр ивгӕ бонӕй 27 градусы, ӕхсӕвы та 16. Ленингоры районы ивгӕ бонӕй 30 градусы, ӕхсӕвы та 11. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ бонӕй 30 градусы, ӕхсӕвы та 11. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.